Bien, ahora vamos a continuar con la auscultación con estetoscopio para ver la frecuencia respiratoria y los sonidos respiratorios. En este caso vamos a hacer uso de nuestro estetoscopio que está previamente desinfectado y vamos a proceder a hacer la auscultación en la parte anterior del cuerpo. Vamos a pedir al paciente que se ponga recto y para esto vamos a tratar de que la persona esté distraída o esté pensando en otra cosa de tal manera que pueda respirar con tranquilidad, con normalidad. Para eso hemos señalado estos puntos donde vamos a realizar la auscultación para poder verificar si el sonido es normal o si hay alguna patología. Vamos a pedirle al paciente que realice algunas respiraciones fuertes. Inspire. Expire. Respire. Expire. Bien, luego de haber seguido esta secuencia de puntos en la parte delantera, vamos a pedir al paciente que se ubique de lateral. Vamos a empezar con la parte derecha, vamos a pedirle que levante el brazo en esta posición y vamos a seguir también estos puntos de referencia para tener una secuencia. Inspire. Bien, ahora vamos a pedirle, vamos a hacer lo mismo pero del otro lado. Vamos a pedirle que se gire y que levante el brazo y vamos a seguir la misma secuencia. Respire. Bien, por último vamos a pedirle al paciente que se ponga de posterior para poder verle la espalda y hacer la auscultación en la parte posterior. Bien, un poquito más adelante. Muy bien. Para poder ver todos estos puntos. Vamos a seguir esta secuencia para poder hacer una auscultación adecuada. Empezamos por la parte superior. Le vamos a pedir al paciente que haga inspiraciones y expiraciones fuertes. Bien, es así como termina la auscultación. Los sonidos que hemos podido percatarnos son unos sonidos tipo murmullos constantes. Acá voy a dejar un ejemplo del tipo de sonidos que yo he percibido. Y esta sería la auscultación para percatarnos acerca de la función respiratoria, si es normal o tiene alguna afección.